Neli thekthek pen neli lasi la Bongrung Hongsar, neli Pon pen ke chithi ke. Hala. Mohen pen hala pine Ekbir Singh hai. Oh, pon pen ke chithi atum lo. Lapen ke ako dothu-la di ke. Mane dak chipareng teng abang ke president ke chikrong ke hala Kuliket along a headmaster jo, hala Bikram Bey si lo, Land Protection Committee pusi alangli ke chipu. Anke land along protect lo ma, mante hala commission aphan si protest lo ma. Labangso alam arju pe minang hala alangliphan. Lahelo monit aphan karo bo abang lo. Alangli abang lo. Land protection pulote alangli longle si kerai nangpo ma, protection juga. Protection meaning kopilo? Kerai aphan kali ma. Anke alangtum kopisi compensation la-an alangtum jor jor kehang lo, non ta mo pen lapu Lawrence Ngangi lo, non arong arlo lo dambom, kether kehap pen si pachukuri bodi det lo kente lake. Kepajok aphan lo ma, kopi aphan lo keklem kente lake. Lasi lake Bikram Bey aphan nangpo, jasemet ke Land Protection pu amen pen lang lagi yor bang jok ke. Itum pu abang. Lasi lam ke ningje ong ongpo, lasi neli pu abang ke lalo, neliphan Bongrung Terang Rong Asar ke, alangli ke lo karhu, alangli ke alongle ta ave, lasi neliphan pu, lasi mo pen neli nangtum aphan chepaklanglo, neli patta lahelo, la patta lo, lapen ke ako dolang, neli patta ipak dolang, hem ta dolang lake hak patta po lake. Te labangso patta along ke nangli Solar Project along dunlo ma? Lake dunlo. Lapen hala mo pen nang chepaklang lo di lake Hemphung Kilong si chingvai chang damlo. Lake hadak lesen ajo do, cheque do, ya do lake. Lasi labang sap pemi la dun la ma lo lake. Lake nelitum bang athom chiri pharo chiri chiri poke do nelitum thang lake lahelo. Bang si la nangtheng pami signature do do. Lahelo lo lasi. Neliphan longle ave nangcherai dun tap, nangji dun tap pu. Politics ali aphan kali, nelitum ke longle cherai nangpo. Neli methang ta politics ta ma lo keklem te, monit si keklem badi. Lasi monit ave te politics ave, longle ave te monit ke avelo mate. Monit longle do si monit dak kedo thai dolo. Rat do si sar dak dolo. Lasi longle abang jikhang nangpo si nelitum la-an kejor ra alam abang ke. Lasi alangtum ke la longle, alangtum amethang kamatha aphan hem kechardon kekim gari, adobiso gari kekim, kachinang pajoine pinge rat alongle jor nangne, ilitum pu abang ke. Jor longle, jor nangne lapen jor longle. Lasi mo mesen mesen helo dak pute la rong asar atum de, kadokave thang kali de. La affected la rong kora thom arong asar atum dai cheni. Neli la le. Lasi neli kethek pen neli lapu-an si neli ye chol ha de. Arong. Protect chilo agaonbura atum ta isi kechok de ke lapulo. Alam pen alam ni ke morong gaonbura. Badak Samtron arong gaonbura, pamen so gaonbura kono. Agaonbura atum chok dia ding ke jeneba solar vanpo rat atum. Lasi bang councillor nangkehanglo. Lasi kroidun nangji ma, kroidun nangne ma pu lason chingvai bede. Lahelo chok de ke thenai gaonbura atum ke. Rong arong asor aphan nangchingvai sar ke arong asor ta pudi vannoi ba vandi. Isi pudi yim lason nangchingvai bede tama alangtum inut damjui banghini damjui po hadak councillor CMM atum along dampo bang moi po posalai po posa nangpi posa ko nangpi posalai ma chikroidunde. Signature chipidunde. Lahelo chok de gaonbura atum. Arong asor amekar do sar do chingvai sar pen je jalan ta bahara pangdak nai. Lason nangchingvai bede do. Chokche gaonbura atum ta laso la affected area gaonbura atum. Kurjoi ko ta idam inut banghini dampo chingvai nangpo arju ko. La chokche do gaonbura atum ta la charli sele nangtum ta. Lasi nangtum arat adet ta kedorkar ko ta arat adet alam ta arju nai. Chingvai pon sar ke jat tam ta klem nai. Nangtum gaonbura atum ta rong sar atum ta. Nangli hala le the inut arong asar pulo nangli hala le the bom ke do kali arong asar anta the serta se lo non ke nangli rat nangli det nangli rat nangli det chingvai pon esi. Ajat alam ta rat alam ko ita papla nangji ason tangke papla det det nangji nangchingvai bedet darong rat atum pon. Lahelo chok de nang. Lasi punang tona ta laso solar abang ke itum arat atum an kroikre pusi itum long thar so ke elang plan chipi de lo. El van longle ta ke mobile ta kidovegi pu chini lo. Lasi pavanji si lasi CMM arat tuning di thomke lo nangtum ta engene longle chujor apoisa dele nangtum na kechu kali. Hala party 30 department halaso poisa ta nangtum chubom ta do. Ajat ason ason department. Halaso poisa ta nangtum hem de chikimbom jo la longle ke nangjor kiri no. Itum longle ke pusi nangpu de. Nangtum si jong long jor longle jor det tin arat son la dam. Do thai ve thang thai ve. Accha, nangli men lapen nangli longle kedun ko-an bak do? Neli men ke Mohori Ingti pu Longtha arong, amekar iklo. Neli longle kedun binong ke tiri pharo hini do. Oh. Lasi neli ta neli longle chinghon do, neli phu neli pi neli pho neli pen garai ke longle pachok nangji pusi neli chisong. Pini Longkathar arong pen do, bang ko-an do nanglitum pini kedunvek atum? Kedunvek atum dolo. Oh. Alongle kedun atum pilo mate pini dak press meet nang do jadi. Seta nelitum arong alongle, Longtha Rongri alongle kedun loksi 3600 alongle do. Achet an peti. La rong rong ba rong alongle rong rong kan jong to. Lamasi ning todo jin ongsi cancer bek nai ko. Isi pu kerai pinang alongle, pe pu kerai pinang alongle. La jongsi nangpadamji itum nalo mo dolang thala. Ija pita kiver lo mo kek kuti ko mo refugee man-et ko. Lahai matha damsi nangchisongdun. Lasi solar abang kachat kachat kana cancer bek nai. Pen pavan longle ko. Rong asar tene van bor-i det seta itum arat kroidunde. Ako van bor-i det alongle pachipi ho nang rong asar asar tene di. Tara ta longle ke kopi longle. Lang tene nang ye to. Ante butung, ilitum pini ladak solar affected arong, kepar lo vek arong, pini ilitum ladak Phangadong open stage along, ilitum pini la solar, jasemet solar project affected arong lo, jasemet ladak dak ke adim ama kemeji kro arong lo. Lasi ladak nelitum la affected area atum side lo kadokave anta. Lasi pini jasemet nangtum aphan kephalam thek lalo kedamtang ahut hala rong asar atum, alangtum pulo ajat abidi pen tame solar project kebi vek kipu si alangtum keningje. Pen solar project kebi pen pi tangte Naga atum aphan mane kachipijok abidi ave, Naga atum nang mane longle nangbarpilo pusi alangtum keningje. Lasi nelitum la non solar arlo kedo mate solar affected arong kedo atum an ke nelitum kipuning lalo, nelitum rong asar atum dele mane la alongle kedo kali, laso area along ke. Nelitum rong asar pen akaprek kaprek nelitum ke kardom ta ladak alongle do, lasi nelitum kipuning ke alangtum jongsi methang alongle do le pute alangtum adim pachipinang. Lapen nelitum la non neka atum alongle ke nelitum non kedotang dak kedo-an atum ke nelitum solar aphan longle pidun thekthe. Lapen ke jasemet ke Naga atum alangtum ning kehang pen le kevang kali, neli puji abang ke. La jasemet ke la neli kadokave rong asar aphan le pu kali, seta pini an arong asar atum ke la longle kejor. Alangtum keklemtang apot kechimathasi. Bang puson jok ison ahi, hiri kuya he. Alangtum kejortang adim si puthot laso solar along ke pek ni pu. Laso kamatha, laso interest pen si alangtum la solar ke pivek nangji pusi alangtum kipu. Lasi nelitum puji abang ke longle abang ke chikhang vek nangji. Lapen longle ave le pute rat ta ave. Rat adude, rat ave pute rong asar ta man longle. Rong asar aphan man peng keman lo pi, rat atum si kiti mati. Rat atum kedo pensi alangtum ta man peng kelong. Lapen longle kedo pensi rat ta kedo. Lapusi nelitum abang ke alangtum aphrang ahut alangtum kepaklang ke Lahorijan pusi alangtum kepaklang. Solar kebi ke Lahorijan, Khatkhati, konane Lalmati pu alangtum kepaklang. Sitame non aso pela pillar nangji abang ke ladak nelitum men keso, lapen ke ladak Kani Hanse, lapen ke Langroiso, lapen nelitum Langri Rongpi, Sam Teron, Niti Kro. Laso havar si bisi ke ladak alangtum longle kepon adim ke alangtum angthek nangchibi, pillar nangji. Lasi nelitum ke lake nelitum chidon lake. Lasi ajat pen sitame nelitum la solar abang ke pa-cancel vek nangji. Lapen alangtum pulo jasemet ke APHLC atum aphansi kipu. Alangtum political ale aphansi alangtum ladak ke-involve dun pusi alangtum kipu. Ta pini arni konatlo J I Kathar longle kejor? Laso proof abang alangtum paklang nangkok. Konatlo latum longle nangkecherai? Konatsi longle kejor adim? Labang alangtum paklang nangkok. Lapen ke la pini an atum aphan ke ri tali ve theklo hi, pini an arong asar atum alangtum kejortang adim langnam senang lapu la Singling arong den tame ladak ke arong si Singling arong kedo ke Naga atum. Laso angthaksi hala Taro arong pa arong amen ni sino Taro arong pusitame arong kedo sitame amonit atum Naga atum saide. Lasi halahai hai atum bisi ke. Lapen Longkathar pute jasemet ke Longkathar ke amen si kenchot. Longkathar atum ke longle jorji. Lake lake hala kaprek atum kejor tahai. Alam abang ke hala Sondro Kathar atum, komane Binod Kathar atum, lahai longle kejor, laso ke interest pensi alangtum la solar kevanji pu. Labang nelitum chidon lake. Lale alangtum alongle pachipinang. Lasi pini ladak Longkathar pen dolo, lapen nelitum Kani Hanse pen dolo, Miji Kro dolo, Sam Teron dolo, la affected an ke nelitum ladak Bonglong Terang pen nanglok, MNDC pen nanglok nelitum ladak be alo. Lasi nelitum abang ke, kono ko ite pen same nelitum ke longle chipi thekthe, rong asar atum longle dul putangte, rong asar atum longle pachipinang, nelitum puding alam ave. Sitame nelitum ke la solar project pen ajoine pensi development kelong area tu. Pule kematha le pute hala Mikir Bamuni pu adim ta hala solar project kete mahadak sitting tang dulu. Te hala dak pini arni. Neli tong, jongsi neliphan lason pulote neli ta kedamtang arni ta neli ta dojoi he. Sitame apor nilo, ani nanglelo pote itum ta lam klang nangji ke chinangkok mate. Lason kachibok thap, lason kachiputop abang ke itum ke ington nang. Athe alangtum ke chini mate jongsi alang jongsi nilongde chiyo pu alang, ikrima alang suihin neliphan pidun ma pinde. Inut rong asar mate. Nangpidunde chok he. Neli kena phone ma pasi odi. Amonit ta pathek nang alang suihin nangpidun ma pinde. Inut rong asar mate alang suihin nangpidun ma pinde ma. Lalo. Lalo pulote alangsi kachijorlo kente. Pen la, sita anat dolang la, Land Protection Committee pu do, Karbi Anglong Land Protection Committee pu. Ka-protest ma kipilo la he. Lason lo ka-protest ke. Lalo pu alangtum si kejorlo, ka-protest kali lang, te la PGR, VGR along la, Nagaland border along ha. Alangtum chisong nangtha. Te la Khan Bosti along ahai alangtum hadak le bilang mui pu alangtum chisong ningke. Nangke alangtum keklem nang kopilo. Dak Karbi arong adim si alangtum dak si solar project nangji, nangji. Dak mo, ehem si kuma si. Itum konat along nang kejor athai do. Alangtum ke theding si kejor, si ani alangtum si kejor. Lason Naga pleng tu kali itum ke kejor kali. Bang aphrang komentu tu nang kesung di peno jor ne mar kumi thengde dego. Tame ho la jongtu Singkiling arong asor. Nongkathar pen ho pu an abang ke itum thekdam erlo tingnamlo. Pada ke Karbi ke don dagelo. Hala Singkiling arong pada bang kam si di don keba, di Taro arong ta lason ta. Lason ta ho Tokbi arong ta don krepho jo. Lason pote ne komatlo kejor pote, hala Mondol ya atum si kejor, atum si lahai ke aputa keklempi. Lalu pote non neliphan nangkejong ke, Arunachal lo, te neliphan nangpaklang thek nang borong ke kejor puta pro, kejong top, kejong pro ke chok kita di. Nangli men nang kosonlo? Neli men ke Lorang Sing. Bonglong Terang. Lasi, lason kachijong pulote, hala apro bang paklang thek nang, lapu achar pen ke chokche. Lalu pote neli ta pilo, mane pilo, lason kachikrong kejor. Nang longle kedun ma ke? Neli ke Chirikon. Korte bangphli pen itum 800. 800 do. Hem isi chekroikrelo bode. Korte, itum korte bangphli do mati. Chekroikrelo bode. Chekroikrelo. Chekroikre joksi non ta la. Gaonbura atum ke penang pen neliphan si lason party men pen nangboklo, lapen kachidonde si neliphan kaita lason bomlo mati. Non ta arjulong, rong along, ajo jo dampo mane aphan ke sisin kuri nonoi, pipine pura, jongsi mo pipine pote poisa pipi, lasonsi kether kene. Penang na gaonbura atum he, lason saide, lapulo pote inde, gaonbura atum si kejor ma, mane rat atum si kejor. Lapulote arju nangkok, nelitum ke, hala ake ongpi kali de la, penang an la atum gaonbura aphansi neli. Latum ta penang an atum ke chidonde. Kami la kachidon atum abangsi, lason keklem. Lasi, oh, lalo, kaphere kether, latum pi do komo jom ta. Accha, isi alam nangkarju pu. Alangtum ke chingvai vai. La gaonbura gaonbura atum chingvaipo, phone kan si contact po, phone ke hosi komo. Ili dunji pu tame di nangponpe. Nangponpe pen chingki rap sar si ongsa di ra rong isi mikal isi hadi. Chingki rap sar si pi ma, pipe ma, pu lahai ta thandede. Non ta ke al project ke piji pulo ma dedi. Ante a project ke piji pulo de, piji pu tame alangtum kopilo. Poisa la-ansi piji, la-ansi long lapen saguri pi pulo. Te alangtum longdun ma di. Do pu nangpaklang nang ako project piji pu alangtum project pila pi ya ta longle te lo pulo. Alangtum lahai alangtum adis ya nang, ya nang ma ma. Ako piji pu ke chok kita di. Angkang mana chinang la, kopi kosi itum kinang ma. Rat ma kimang. Leng mati di. Lasi, akaprek kaprek a bidi ta do, dak council along, kono department thomkep do, te halahai teman pi, kopi aphan te department kebi chot, EM, kopilo kedo chot, lasi. Lahai pen adi development klem ino alanglitum, lasi nanglitum alongle amek nangchibilor pen. Naga aphan pen kachipejokji pu alangtum aphan nong kijo, Naga atum ta isi ka nong kijo alangtum aphan. Lasi, labang ke nelitum ajat pen dami chikroi neke solar pen ajoksi Naga atum ekhai bang nelitum chidon neke solar, peletem Naga atum bang unai pule nelitum ke puli. Seta kedotang Naga ke lake bang kejor atum kedo selam atum neke bang, lasi halatum masi ri nangpo. Halatum kejor atum masi nep nangpo lake. Lasi hala record amukha ta do-ik. Hala dak settlement office along langdamde thek-ong, komatsi kejor pen awareness komat lote rong asar dun mati. Hala rong asar pen nelitum nangpo lake. Nelitum alongle la Kania Hanse arong ason ke parlo khup. Lapen Ramen Tisso asan chong ason parlo khup. Lapen hala Langroiso Adivasi arong Barli Bosti pu arong ke parlo khup. Lapen nelitum Sam Teron Langpi Rongpi ha bar si parlo et. Kira puson son ke nelitum chedon lake. Lasi ajat pen tame nelitum ke rong arat pen ke nelitum la solar aphan longle pinangji pu bang bala ajat pen me nangkhang longle ba nangpudun longle pu nang rong asar atum, kra atum jasemet kra atum, kra atum pu ta kadokave kali, la jasemet ke la longle kejor verver arong asar atum si lake alangtum chepareng te, lasi nelitum lake nelitum kono pede bina kono dekhe nelitum ke non pini ni karun do-an tame labangso alam inut pen inut pachethan nang, neli mo apor along te puthot ningje thupo, non dak ansi neli lam heng thon kok. Kardom. Longthar arong asor lo. A member, rong Longthar arong a member lo neli ke. Lasi non pini nelitum dak me kedo nangkok nangtum press meet atum nangkapai nangkok ke. Nelitum ta ining kareng lo dak ason ta do, ining kejang ke ta do, ra sentiment ke lo. Arnisi non helang la rong asar committee kedo, laso solar aputhak alam. Aling pen la solar kebive pusi gaonbura atum chedon sar pusi pu. Lasi nelitum pini meeting kepha pen nelitum gaonbura aphan parjuri pen nelitum public des meeting dolo. Lasi rong asar atum dai la longle phelang kedo kali, rong asar, rong a member atum longle ke-ong. Lasi nelitum arat atum an ke longle kebi thek la solar abang khang vek nai pusi ke. Kiring tipet pensi non pini nangtum mana nangphala meeting lo padolo, padolo. Lasi ajahak atum pulo, kadokave gaonbura aphan la affected area atum ta ajahak aphan kali, inut banghini atum kechokche do, longle kechojor, longle mafia atum do, inut banghini di. Lasi hala kene lo, karbok thap dopik lo. Nelitum asar Bikram Hanse aphan, lapen IPPA president hala Rajen Timung aphan, latum kopusi dak nangkesong nangkok, along nang ave jat ave pusi. Labang ke bang hala sar atum abang ke pirthe longle pusi nai pusi bang nangchesong kedo. Bang dak longle chiri si bang pinai puta pupe, poisa nangchut nangpinai puta pupe. Muthe Karbi Anglong longle te North East no isi ba do. Pusi laso kematha ram pensi longri longpat kajong nai pusi bang nangchesong kedo. Nelitum poisa nai pule kehang kali, bang matha kimi pensi nangchesong kedo, nangcherap longle pajok nai. Ho West nangtum longle le konta isi alo, pu East nangtum longle le konta, Karbi longle plang velo. Lasi longle pakon nangne, longle longpat kachinghon ajoksi bang nangchesong pidunlo. Laso pen ajoksi la Asian Development Bank asor ke pasi withdraw unchelo. Lason athak si non akun atum chesong bom nangpon nang taidi, dolang pu bom taidi. Lasi non la arni siat gaonbura atum meeting pada aling pen ajat pen bivek po, laso solar ke pusi pu, pen atum rat atum an kekroi dunde. Lasi agaonbura atum la pachipi bong bong nang, nang si bivek po nangte. Nelitum rat atum ke pidunde. Jongsi mo laso solar vandet pen dak chibong chingchek dokok te gaonbura adai tu chenai. Mo dak chibong chingchek dovek po. La solar apoisa, compensation apoisa kachithi pen ajok hadi. Karbi hijana chibong po. Karbi te dak ko Naga atum te don don itu kok lo. Mo laso poisa kachithi pen ajok nelitum dak Borjan havar ke la solar affected dei lo, mo dak ke chibong aduk jang plum di. Puni chum chinisi lasi van nangne solar ke. Pulo pini pachini dak lo lasi. Agaonbura atum ani tuan vei dak itu tu kachipi na. Solar plang si kre na. Kita atum harat to so tema pe longle. Pawan longle. Chekroi dunde, pen laso poisa compensation nangpidet, nangliphan compensation apoisa ke la-an tangka lo ya, setame council pen thanthe pinsi nangpivetlo setame la-an 540 laso alongle ke la-an apoisa nangchenam dam lo. Lasi nelitum arong asor ta kroikredet. Nanglitum arong asor, arong asar vangve ma? Tong de dam. Vangpo pu, vangvedet. Lahai kahani la alangli chini parin taram do tahai po mene mena. Neli ke-an dun po-idet apotsi lam ta ningje thekthedet lo. Alangli abang ke penang an dun apot alangli abang ilong ta ang nani angkrang angduk pen chinidun tahai mene mena. Neli abang la-an ma chinidundedet lo. Lasi pu ke vangji pu. Neli lamthe ta lasonsi kepulo, solar project kevangji ma. Akithe keding atum ta, ma nanglitum ta ansi kesong la, pa-cancel den. Lasi arjulong ladak solar project bilo pulote la Borjan atum ta sagori vakori long. Pen sagori voreng vasai ke long lap. Sagori nangpiji. nangli sagori kar-i pen, laso sagori kar-i pen chiri 90,000 along le jor nangli ke. Sagori kelongji aphan ke. Major nai the. Lake sagori abang nangpidetji. Laso alongle ke mo isu, ho isu selet, isu selet anta laso alongle kali. Lasi nelitum arong asor ke kroidunde. Lamle nadi. Ni, ladak Angadong Open State along kachetong pherangke abitung lapen nelitum dak solar keparlo an rat kachingrum pensi nelitum isi press meet kangpon. Lasi laso alam neli kipudamji abang ke lahenlo, alamthe abang ke nelitum ningkan hini angbong ke ko-an lone labangso solar kachesong lapen kechokji kechokche lahai alam anta nelitum akesung kepho lahai dolo. Sitame ilitum asar kethe keding kejapon rat atum ludet lomdet Karbi atum kepu pen danglok nangkamatha pen bangso solar aphan Karbi, ite Karbi haladak kedo arat kilu kelong aise apot ravek nangji pu sar kerap pen pini arnisi penang an Asian Bank along kebon kedam thek pen kedamtang men piso, aphil along nang hai alam jume nangkethanji pu mai meeting nangphapilo. Lapen halabangso arni tame nelitum aphan pasiksak dolo. Lasi pini puvoiphit sitame nelitum halaso arni pen ning karong pen penang an ining thelo. Sitame ako non arju thulonglo rong asar atum penang an kachingrum do pen Long Kathar along, Sondro Kathar ahem along alanglitum mai chephasi sardet meeting pu alam nelitum arjulong. Sitame neli ta thekdun-ikde, sitame, birta abang longdun si nelitum pu rat pen chingrumlo. Lasi neli pudamji bangso solar ke ilitum aphan ali kethang nat ta ali. Ali kedo-i kali. Ilitum ke khei si kachijor. Komane abangphu dak inut pen hajar hajar amuluk ara. Open stage along nelitum labangso press meet kedo alam kedo pon. Non neli men sampon neli Bidya Sing Rongpi, neli rong ladak Lamri Rongpi rong. Lasi non alanglitum mo kaningje aphrang ason thangsi non neli kaningje ta lason thanglo. Nelitum alongle det si solar project ke parlo pondetlo. Chiri kam bak doji? Ini ke nelitum korte bang throk, labangso bang throksi. Labangso alongle map lam lo pute chiri pharo isi ra chiri kep bak doji. La alongle si nangponpidetlo, lasi labangso solar abang ke reject vek nangpo, cancel vek nangpo pusi. Nanglitum la korte bang throk pen. Korte bang throksi pen. Bang throksi pen. Ke chedon dak thelo. Chedon dak thelo. Chok, chok, chok. Isen. Aphrangsi, pherangke atum aphan reporting pen, aphan report, aphrangsi cholo first lo. Lasi neli ke kaningjedunji alamthe lapulo la, penang an arong agaonbura abang ke keklem dam kechokche ke ketam, ke ketam adim ke lapulo, je, alangtum rong arat aphan, pajuje kethanthe pen chingvai pensi alangtum mane la gaonbura hem pu, chingki ponvoi phun man kethan ponvoi pu alangtum ho, CM mo nang alangtum chingki thom tham joi joi titi. Lasi laso alam abang ke nelitum ke chedon thekthe. Chedon thekthe adim ke lapulo je nelitum aphan rat aphan bang rong asor aphan. Mane ke thekthe dak thai, mane ke lubok thai. Seta hala ke thekthe atum hala than pon nang. Kethan pon nang damang ke lalo. Alangtum mo pen pen atum pe pulo. Alongle ke gaonbura atum ta alongle kali. Arat atum alongle kali. Laso do-o pulo pute alangtum ta matha pon nang mane chingki sa kethan sa. Chedon ma, chedonde ma, lahai alam ta arju pon. Non abang ke alangtum kachoklem kopilo, non abang ke neli karjulong ke, list kelok si karjulong, rong asar atum. Ason don nangpo, list ento. Jongsi suhi lang kuri dunde pulote project apoisa abang kethe. Tame la pulote alangtum ke lason pulote te, ketheng lasonsi dokoklo. Pine keklem dam aphan jongsi sourcing pinde te mo long pen sum ya tum eda tame kola nalum ke si document hormu ta GB, SGB so hangda. Mo lahai ke matha pai kan pinde. Tame aning class ta pen labang pidun. Tame labang chokche. Kechokche adim ke lalo, si lason jabordasti keklem kedam jongsi lason do pulote lake thenglo. Ate mo rong pen mo laso solar joini pen alangtum non pidetpo, pidet pen jongsi mo laso poisa kachethak along jongsi isi a-level mate isi komat pi alangtum pithekthe, chibong dot pote alangtum risk janji ma. Dei, risk janji pulote alangtum pinoi. Pen jongsi pithekthedet pulote lake mo alangtum sedai tu, adai tu bang chani athe mo arnisi ke chibong chek tu. Si nelitum ke ta lasonsi nelitum tham chibong. Athe nelitum ke kedamtang ni dalil pan ke social media along ta pan nelitum paklang. Nelitum rong asar along longle kachijor. Penang thang tame neli nalo kejor. Kejor adim abang ke nangpaklang theknang. Longle apor longle kejor pu kali. Athe nelitum ke laso a-project aphan kachedam, propose, laso kachekroi dunde pu ajoine si neliphan ke longle kachijor pu mati. Pulote alang ta kachijorlo. Dei, alang ke te, kona poisa lo. Alang ta pisa ring ani kachiteng, alang la pai kachinam te, alang ta kedamtang arni an ke alang ta office te ham chijor chor ta, pulote non kona poisa kan alang pisa ring an alang ke theng theng. Lalu pote alang longle kachijorlo. Nangphan nangli pui bang. Hala, nelitum rong asar. Rong, nangli rong bang ke? Babu Terang. Lalu pote alangsi kachijorlo, bong Terang agam ka. Neliphan longle kachijor, nangpu pote, neli nalo kachijor. Dei, nangpaklang theknang dei. Lalu pote alangsi kedamtang an abang ke, neli hem asor atum pen ham chijorpo, chijor chot chot lo alang, hor chijor nangpo, baliam chijor nang, si song de ham chijorpo. An hor la, hai si chijor bom te nang, lapu dam-et pote te, CEM, EM si alangphan poisa kipi ma, an poisa. GB ave. Pini rong. Nelitum rong asar si chingvai. APHLC pu kali nelitum ke pini abang ke. Public. Public dei. Rong asar. Neli Sam Teron lo. Wala lagi men Tisso lo, Jomiji Kro Kani Hanse, lapen ke Pulolong Kathar, Dangbri Rongpi, Bonglong Terang, kosonsi apar atum ka Pida Killing, jo kosonsi nelitum kachingrum ya. Arat si kachingrum nelitum. Agam bara aphan ke, party kali. Agam bara aphan ke bhag ke nelitum. Mane Borjan arat lo, lapen ke nelitum affected arong asor, paya dam. Mane apa arong asor dia si chingvai. Agam bara aphan ke pini ako mane nan. Dak men Tisso arat lo, lasi neli men ke Rayen Tisso, lapen ke neli ta, neli longle dunjoi lo ke, ining duk pensi kene lo, nangchisong dunlo lasi longle abang ke pithekthe lo, amun masi pithekthe lo, lapen ke neli nuvet kalilo, la rong kor throksi ne pen ya arat atum ana chedonde pusi, la atum ta pu horang selo, lasi kachedondunji abang ke avelo, lapen ke chedondun thekthelo, lapen ke pavar denoi pusi. Nangli longle ko-an lo dun ke? Neli longle ke pharo isi bak doji. Lapen ke hala neli korte atum pen ne la pini nangdundedetlo bon. Seta halatum ta dolang anta. Lasi neli longle ta chiri pharo isi bak doji. Mane dolo, ya hedi ho. Lasi la-an alongle ke pondetlo pulote ke mo. Aphrang kedoji kethaiji keklem kedam adim avajar po mati. Ajok ta chinilo. Lasi neli ahin pen ta pini thekthelo. Lasi gaonbura atum alongle pachipi ana. La alongle dei. Labang ke arat atum abang ke neli men Tisso arat atum abang ke kroidundelo la-an atum ta. Lasi neli thanlo ta thelo, la-an si lam tonso. Bidi Kro, Thanglong LP School open stage along public press meet kepha along, neli ta kachisongdunji pu, lasi kevang. Pu jini ong kene ke la aphi alam, neli men ke Ruby Hanse. Kania Hanse aron Riso Basa lo. Si nelitum arong ke arong pensi pondet. Pen nahok le damji ta, konatsi kedam. Laso ining duk pensi neli ta nangkedun. Si nelitum arong ta nangchetongdun un-e he. Sitame nangchetongdunji aphan abang ke bor-ilo, sitame pini la-an vet sitame choklo dunbom isi. Mo an vangpo pu atum ta do. La non nangvangbom he. Lasi nelitum Kania Hanse arong ta la solar project ke nangbibi det nangpo. Lasi nangchiningridunlo. Kethe keding atum ho ta Tuliram Ronghang hai, Amarsing Tisso hai, hala Dorsing Ronghang hai, lahai atum aphan ta neli chiningri ke solar project abang ke nangbibi det nang. Pen nelitum aphan poisa nangpiji compensation. Sitame laso compensation ko-anlo kelong. 1.75 pulote dak along along keklem kedam atum chongthan lang. To council longle lang, ko-anlo kelong. Ilitum laso poisa pen ke la-an alongle chenam un-e. Laso chinisi neli ta solar project ke nangbirilo, koya si nangchiningridunlo. Pen la rong asar atum chekroikre tang ho. La kachekroikre atum an arong asar atum alongle le pachipi na, koya. Neli longle kedun abang ke? Neli longle ke neli det abang chiri pharo isi do. Pen neli ik alongle, neli ik apleng alongle chiri pharo isi do. Hala neli mo aki bisi abang, hala abang kong chet ti, chiri throksikep neli. Pen la-an ta dun-ik lap. Lato hem isi abang ke? Hem isi do. Ne pidun ke kalo abang ke? Korte bang kethom chethak lo. La-an ke dei. Nanglitum hem isi abang ke chekroi thekthe lo bo? Chekroidun thekthe, rong isi ta chekroikre lo. Mane arong si pondet mati. Mane neli hem idon. Neli hem idon alongle si nangchethan-ik chot he. Sitame kedun abang ke rong isi alongle ta dunlo. Arong pensi dun. Neli rong. Jasemet mo lamtang ta ningjelo, nelitum la political affected arat atum lo. ACRDC kedamtang tarik throksi, tarik throksi ni sudah neliphan nangkolam do he, mane Bongrong Terang arong asar, Babu Terang. Mane Sam Teron arong, Riso Teron, neli amen ta chini, arong ta chini, pusi alang pu mati. Alangli ke alongle ave, dak nangjedun dak lo karvo pusi neliphan nangpu. Lasi neli lo karvo ma neli doma ave ma, neli alangliphan paklang, hadi la nangtum ta paklang tame, nelitum, neli dolang neli patta neli pak, chevan neli alangli ipak lahelo de, patta jo de. Anke nelitum halapu dak along kachethang thang phongdong pen latum havar si lo, nelitum Hemphu Ingti area si kethang lo jo la Hemphu Ingti nelitum chiri pharo isi chipo ke. La seal do ya do ya rong seal do ya. Neliphan neli lo karvo mati lake. Thang alongle phelang kari pusi neliphan nangpu. Lasi labang ke neli puji ke alangliphan puji ke lalo. Neli tong lo karvo ma, la neli tong rat aphan pachepongsa, neli tong rat aphan karvo ma. Neli karji abang lalo Babu Terang aphan abang. Lapen pu alangliphan ta pulo mati longle kejok pen. Sorry, ase lengke, chiri serong alak alak si kejok, pusi pu mati di, pas do ta. Isi vel nelitum nangpu arni, isi vel laso alam ke. Lasi laso alam abang alangli chimun kirai tha, neli puji abang ke, penang an atum ke, rong asar atum hedi, amek kejang ring si kedo de, ahokpet alam. Mane, BJP along gaonbura atum neli puji ke, kadokave kali, kra pusitame kadokave gaonbura kali. Penang an ke la rong asar pada la ke, hapu di, kalau BJP nangdunji atum, BJP agent lahai pudam nangdunde. Lasi latum lason kaningje. Lasi pudam lonang neli pudamde po, sitame penang arong asar atum nangdun haida titi hedi, seta aning arlo atuk dopik, mo pen la Kania Hanse arong tame. Alangli chipulo mati arong si paru la chuning oi de jima. Nangbi Rongpi asong. Arong arong ma pulo power spawn de. Aning oi de jima latum. Lapen ke hala Men Tisso. Lamchong aphan asan chong ton kretok sinar kya ton asan chong. Asan chong parlo pu ning oi de jima latum. Aning oipik si kedo. Barli arong. Barli Adivasi arong. Arong ma parlo pu latum ning oi pe. Aning oi si kedo lo. Ate konat lo kedo po konat lo dam par si nelitum damlo. Nangkethan lo. Nelitum aphan nang longle nangpegi pusi nang pusi kodak nangte puni. Lapen nelitum abiri ke non ateng ke hala dak chipat kedam tong ke pusi kaningri. Laso gaonbura ta. la Barli Basi arong asar, Barli Basi arong asar. Seta latum kethek-it ajoine, latum kipu-it ajoine si latum nangchetongledet. Anta kadokave chekroi sar pusi alangtum kipu. Lasi mo pen ni anuttin ta pulo, la rong asar atum alongle do de pachipi nang. Seta nelitum rat alongle ke pon longle. Lapen jongsi, lapen pon bor-idet pulote mo ladak angbong mo la compensation atangka kachethek ajoine mo chechok checheng chechui that pute lake rong asar atum sedai si ni hala. Kra atum ta dak ke kangsai dun nangkok bo, hala Central Committee pen nangji ta joike pu alangtum matha kok ni la abang ke. Lasi halatum aphan chimunthi pame alam ningje nangji. Rong asar pule kadokave arong asar le kachekroipet kali lagi. Kroiji, latum along, hadak council nanghang ong kether ya pen kecheng ahut ta neli panang ran bang do de. Council kehang cheng ahut ke alangtum hala register, attendance register along press si bidang de. Arong press si inut si pachetok thong. Anke pina arong asar chetok ti de thon la, ha kecheng alam de lagi. Lasi kekroi me kroi ke lam nang muthi de nangtum. Lasi along arum si kebi anke hadak si inut si attendance pache nang. Anke pina arong asar atum ke chini ma attendance pipe dam mane alongle keche kachekhang aphan ajoine le amatsi birla nangkele si latum hadak pen penang le tu nang council pen. Nangtum pina arong asar atum sui chikru ri. Nang ma sui jang chikru ne kele nang, nang WhatsApp pen tame nangchilo ne pusi. Menti so arong mena kuri. Oh, kuri dunde dopik, sudah. Seta nang chekroi-et pusi kuri. Kroikre lahai atum aning duk si kedo non. Lasi matha kra nangne la kra ko atum ta hedi. Central Committee atum nangji atum tora dage. Munthi pame tu laso alam ma. Mo alangtum along adai tu laso apot. Ba mo rat atum thurpak pen mo chibong chok mo compensation ajoine, solar compensation api ajoine mo chechok ketheng ipi sa te halatum adai chenai lagi ha alam lo. Mo chephe pute mo, na netum arong gaonbura tame netum arong Suren gaonbura, Suren Teron lo gaonbura lo. Lasi mo la adai chenai netum arong menta ni kele pudak lo lagi. Ha alam lo lagi. Mo jongsi mesen mesen henda te la Suren Teron lo lagi. Ladak netum bi rat mene pulang kane. Lason tha rong tin lason si mo pen biji kro rong sarap. Ta rong sarap pelo mati. Lason tha lang te pelo gadi. Lason mo netum ke akap alam lo lagi. Lapen ahokpet ke itum dalan kani pilo pute rong asar manu tin ke chikro pete. Lalo. Ikro ke ne gaonbura dunde. Dunde, dunde. Seta hedi alam hedi mo pen lang ke pulo. Mane alam lo lake, mane chikro-et pusi pu mati. Aphi ave, adat ave atum aphan. Dak pen kiplung ponsi hala inut asar, avoreng avarsai ajoine. Lasi lapuson matha thera neli pu East West Karbi te Karbi lo pu kachinghon pen kachingjinso pen kethe keding atum an sitame nangjinso ponra, nanginghon ponra, aphrang ne keja ponji haladak a-Karbi ludet pulo tangte aphrang keja ponji aphansi alanglitum ne matha pon asonte pusi neli ke kethe keding lapen sarlar atum aphan anta chini. Lahai sar atum aphan neli isi akasorsar mate kethe alam kipuji ke lahenlo. Isi abisar sar ave oso chehok, meng ave phiju rengdok. Hako phisar phusar pen isi sar palam thiduk. Puvoiphit seta pini sar atum kochonghoi si. Hala aphiju ameng chingrumpet pen isi kachingvai kachingsai kavedet lo ma? Arat tong kethe lo ma? Asar si kethe lo ma? Sar ke rat atum bat bete sar ke ave. Rat atum kedamtang ahut alanglitum, kopula pupo gaonbura apet. Alanglitum lahai akam kachiklemji, lahai apet kepalongji aphan anta rat atum along idon phokep, idon phongkep lapuson kerung kerek pon pensi alanglitum laso gaonbura apet chebonai. Tangte hala gaonbura atum ta chematha. Lasi non ke ilitum dak Karbi atum chinilo, East West a-Karbi atum ta chinilo. Komane abangphu akahelo, komane akhei si dak longle nangkejor. Chini damde. Non ke abangphu longlo, ilitum arong asar kejon man atum. Neli rong asar pule East West gaonbura atum aphan le dam kali. Dak nelitum la solar effect along kejon man, kero pon lahai agaonbura atum do. Lasi alanglitum si kedamtang an sitame longle kejor agency pusi neli damji. Lasi solar alam ke lahelo. Neli amat ta kroidunde, neli longle nelitum ha phisar phusar pen nelitum halaso ahut, keklem katiki kanghoi dam ahut tiki bongkrui ingnar pen kachesong kachedan pen pini nelitum machek anghin, nelitum asren athengpi thengphrang, nelitum alanglitum mondol lapen SKARO atum anta vanglaplo, nangtheklonglo, lapen la-anchot ta kali, ha ahi kaprek kaprek pen kevang atum anta alanglitum nang survey lo, jitu a-spot along ta theklam longlo, chinilo, lasi lason akhiti along ke kopuson lo. Ma marat mareng api kedo adim, monit monor kedo adim, kopulo ladak solar tipipo pusi halatum ta pu, hala solar ni kevang sitame. Sitame non ke jur justi abang ke neli pudamji, gaonbura ahin pensi jur justi pu. Lasi lake madu agaonbura tame nelitum ta pangthek thu la, pangthek bomji, ri bomji, ingpen lake mo. Jongsi lahelo ahokpet agaonbura kechokche nei, lahelo longle kejor nei abang pu pulo tangte nelitum rat pen labangso asar aphan ke nelitum ke expel ve. Lasi neli lam ta an ningje ponpe lo, bangso solar alam ke neli pini lo sini ta jutje det tahai. Lasi neli lam ke lapu-an pensi iton. Nangli longle kedun do. Ke kemap hala GPS pensi neli methang kachesan apot tema amatsi penang ke check amam dolo, amatsi ter-e po ke kangkang dam lo, amatsi 195. Lasi ako pon pame la hat pame pen jongsi kemap pulo tangte lake 200 bigha ta up. Rong. Ingpen nelitum ke longle khali ave. Hala bangso. Check ente check lo, sen te sen. Nangli rong abang ke? Nelitum abang ke, lahai akhiti abang ke. Rong abang ke? Oh, rong abang ke dak nelitum Hangdong Bijikro rong. Neli rong malo. Lasi, neli lamthe, lam pensi ington, toklo.